أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. N baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa ali bee kontoŋ, biriŋ kaatoŋ fo koyina, baakari fuloo bee la, dindiŋ keebaa, musukafu keema. Ŋa ali kontoŋ misilimeyaa kontoroo la, arijanna diŋolu la kontoroo. N be a fo la Gambiya diŋo bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ali niŋ ali baadiŋ maa lemu Lamin Silla, Bronx, New York. Nte le naata doroŋ ɲiŋ samandaa juunoo la quick update. Puru kunuŋ n be meŋ kaŋ kulaa kaŋ, meŋ mu n na demonstrationoo ti. Bii le mu, bii aramisoo, September karoo tili 21. N ɲanta beŋ na hoteloo to, 10:30 ka taa 11, 10 ka taa 10:30 kaŋ. N be moolu bee kumandi la, America siilaalu, mennu ye a loŋ ali be New York jaŋ, mennu be New York dandaŋ na saatewolu ɲinnu, n be atelu bee kumandi la. Dukare Ala ke ali niŋ a la kiilaa ye ali finti naŋ. Ali finti naŋ de. Kuwo meŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, wo kuwo meŋ be Gambia waliŋ kaŋ, a maŋ tara moo ye kumpoo to de. Ali bee ɲaa be a la le. N be suukononkoolu blame kaŋ meŋ na i la funtibaliyaa. Bii le suukononkoolu fanaalu be a loŋ na ko Amerikanoolu ka meŋ fo, Gambia diŋolu mennu be siiriŋ Amerika, i ka meŋ fo, diyaamu kenseŋo lemu baŋ, wo i ka meŋ fo i ye a miŋ le. Because n ka suukononkoolu blame meŋ na, i buka soŋ finti la. Bari Amerika kono jaŋ fanaŋ, New York la ɲiŋ dandaŋ saatee, New York ka taa Queens, Brooklyn, Long Island, Rhode Island, Maryland, Massachusetts, Boston, ka naa bula Bronx jaŋ na, Harlem, New York City faŋ kono la. Gambia diŋo meŋ be laariŋ jee, ŋa a miira n siyaata moo 10,000 ti le, more than 10,000. Waraŋ niŋ wo be banku meŋ kaŋ, wo banku diŋolu be siiriŋ wo bankoo meŋ kaŋ, niŋ i ko ali finti, at least wo banku Gambiyankoolu ɲanta a je la le ko n be diyaamoo meŋ fo kaŋ, wo n be tuhumi kaŋ meŋ na ko i buka a ke, waraŋ ntelu be pareeriŋ ne ka a ke. Bari ali te loo la ka tara telefoŋolu butoŋolu dete la, ka tara wuuru la suukononkoolu kunto. Ali maŋ haaɲi, ali bankoo be tiɲaa la, ali te finti la. Niŋ ali maŋ ali funti, ali ye ali la wataaloo bayi. N ko Bronx, New York, Gambia diŋolu mennu be siiriŋ jee, Gambiyankoolu ye n samba la ali kaŋ de. I ko ŋa a fo ali ye ko, ali fanaalu ye finti, ali te ali la wataaloo bayi. Gambiyankoolu ye n samba la atelu kaŋ, atelu Amerika siilaalu, New York siilaalu, Brooklyn siilaalu, Queens, Bronx. I ko ali ye finti, ali fanaalu te ali la wataaloo bayi. Ɲiŋ te ke noo la kari kiliŋ ti de. Adama, ali saama, ali seeta. Ɲiŋ te ke noo la kuu kari kiliŋ ti. N be suukononkoolu blame kaŋ meŋ na, a fele n ti sila a futata ntelu faŋolu ma de. Ŋa meŋ fo i ye, n ko i maŋ haaɲi. I buka soŋ finti la. I maŋ bankoo kanu. Kumoo bee ka fo i ma. Bari wolu duŋ ka taa i ɲaatiliŋ paaraalu la. Paaraalu niŋ i la dookuwolu, paaraalu niŋ i la tiyagaasoolu, aniŋ baanendiroolu. I ka taa wo le face. Bari ite meŋ be n lamoyi la, i be siiriŋ Amerika jaŋ, i be Bronx, i be Queens, i be Harlem, i be Queens, i be Brooklyn, i be Long Island, i be Rhode Island. A loŋ ko police te i neŋ na, police te i baa neŋ na, police te i lapi la, police te tiyagaasoo fayi la i kaŋ. Meŋ be ite kaŋ doroŋ puru i ye i la tili kiliŋ dookuwo le bula, ka naa loo bankoo ye. Niŋ wo maŋ, bankoo la kuwo maŋ jari ite ye wo la, waraŋ ite maŋ ɲaŋ moo kuwo la Gambia, i ka a fo ali finti, ali taa loo moolu ɲaato, mennu ye a loŋ i be i lapi la le, i be tiyagaasoo fayi la i kaŋ ne. I ye a je de, bankoo ɲiŋ a te ke noo la moo kiliŋ dookuwo ti de. Moo bee le be paree la bankoo ye finti, wo moo bee ye i daha ŋa a bula Barrow bulu. That's it. Bari diasporankoolu, a maŋ ɲaŋ ke la doroŋ ko n be kara la geregere le luwaasi la, you know, ka a fo ka kodoo kii, wo doroŋ te de. Bari silaŋ kuwo naata n faŋ le siŋo koto la. Bii Afrika bankoo meŋ bee la mansakee kuruŋolu be ɲiŋ bankoo kaŋ, a bankudiŋ bee be funti kaŋ ne. Bankudiŋ bee be diyaamu kaŋ, ntelu doroŋ ne be deeriŋ. I ka a miira ntelu la bankoo kaŋ problème te jee. N be a yita noo la duniyaa la ɲaameŋ, ɲaadii le problemoo be Gambia. Maadaama duniyaa moo doolu be finti kaŋ ɲaameŋ i la moo kuruŋolu nooma, niŋ ntelu siita, ntelu be Barrow yitandi noo la duniyaa la ɲaadii le ko moo kuruŋo lemu? Moolu ka moo la kuruŋyaa loŋ jaŋ ne. I ka ɲaatonkoolu la kuruŋyaa loŋ jaŋ ne. Duniyaa ka a loŋ jaŋ ne. I ka naa ɲiŋ United Nations meeting meŋ na, Moolu mennu ka finti, duniyaa ka i je le. Duniyaa ka lamoyiroo ke le, duniyaa ka i la safeeri feŋolu karaŋ ne. Wo tumoo le i ka a loŋ ko tiɲaarilaa niŋ kuruŋ, mansakee kuruŋo meŋ be wo bankoo kaŋ. Bari niŋ ntelu siita ŋa n buloo laa ɲoo kaŋ, n maŋ finti, n be a yitandi kaŋ duniyaa la le ko Barrow mu moo kendoo le ti, Barrow la ɲaatonkayaa be taa kuŋ kaŋ ne, ko banku diŋ, duniyaa lafita a la ɲaameŋ. Anduŋ n bee ŋa a loŋ ne Barrow te moo kende ti, Barrow la mansakundaa maŋ tara taa kuŋ kaŋ, Barrow mu finkintewo le ti doroŋ. Moolu ka a muta, niŋ i lafita a samba la daameŋ, i ye a samba jee, niŋ i lafita a sindi la daameŋ, i ye a sindi jee, because wolu maŋ believe feŋ na ɲiŋ duniyaa baluwo kono, niŋ a maŋ ke naafuloo ti, aniŋ wuliyaa sabaa. So, waraŋ Gambia, enough is enough. So, ŋa ali bee kumandi, addressoo ɲiŋ mu, n be beŋ na daameŋ, wo le mu, n fele ŋa addressoo safee jee, 540 Park Avenue, 61 Street. Yaa, bari niŋ meŋ fanaŋ lafita naa la, siloo la kuwo ye batandi, n fele ŋa n na nomba ke jee, i si n call, ŋa i direct. Niŋ i be naa tereŋo la, number 6 ka naa jee le, number 4, aniŋ number 5. So, ɲinnu mu tereŋolu ti, niŋ i bi naa la, i be mennu taa la. Number 6 tereŋ, number 4 tereŋ, aniŋ number 5 tereŋ. So, ŋa ali bee kumandi jee. N be kumandiroo la de, n be kumandiroo la. Ɲiŋ maŋ ke Silla Kundaa kuu ti de, Silla Kundaa kaabiiloo la kuu ti ɲiŋ ti. N be ali kumandi kaŋ Gambia la kuwolu la, bankoo meŋ ye a loŋ n bee denta wo le la. Ɲiŋ maŋ ke moo la kaabiila kuu ti, Silla Kundaa kaabiila te, Barrow Kundaa kaabiila te, Touré Kundaa kaabiila te, Suwareh Kundaa kaabiila te, n ko le Gambia, meŋ ye a loŋ n bee denta wo le la. A maŋ ke sii kuu ti, a maŋ ke political party kuu ti. Moolu bi jaŋ ne mennu bi naa kaŋ i be APRC le, moolu bi jaŋ mennu bi naa jee i be GDC le, moo bee bi naa kaŋ, doolu bi naa wolu maŋ tara party support kaŋ, bari Gambia la kuwo le ye i suula. Hani niŋ a tara i be NPP tooɲaa moo wo moo ti, Gambia la kuwo bii a ye i suula. I ɲanta naa la le, ka naa sii, ka n bee ŋa kafu ɲoo ma. N maŋ tara funti kaŋ partiyo ye. N be funti kaŋ bankoo le ye. So, bari ŋa meŋ lafita meŋ yitandi la Gambia diŋolu la doroŋ, hani niŋ a danta nte kuŋ kiliŋo la, nte kiliŋ peti, nte be finti la ka taa loo siloo kaŋ bii. Wallahi, meŋ be n niŋ Mansoo teema, niŋ n maŋ faa talaŋ 11, hani niŋ Gambia bee siita moo maŋ finti, nte kuŋ kiliŋ be finti la, niŋ n na baa naa, ka taa loo hoteloo to, Gambia la vice president be laariŋ daameŋ. So waraŋ ŋa moo bee kumandi, ɲiŋ ɲanta ke la jamaa kuwo le ti. Ŋa a loŋ ko sunoo be n bulu jaŋ, meŋ ye a loŋ ko n na imaamoo loŋ, moo ye a loŋ, a ye a kata community ye baake, a banta, bii le mu a la 7 days ti. So, niŋ i ye a je n be finti kaŋ, bankoo le be saŋarariŋ doroŋ, n'o te bii New York bii, ntelu maŋ ɲaŋ taa la daa wo daa. Especially nte, because n na kotomaa loŋ, bari we don't have no choice. We must go out. So, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, inshallah. N jikita ko tumandoo niŋ Ala kiita la, lafita a la ɲaameŋ, a be ke la wo le ɲaama. Moo wo moo Ala ye a kata ali ye naa. Imam la saayaa, wo maŋ ɲaŋ ke la moo maŋ naa ɲiŋ dulaa to. Ŋa duwaalu ke a ye, aduŋ m be continue la ka duwaa ke a ye. Bari ɲiŋ bankoo be ɲaameŋ bii fanaŋ, niŋ m maŋ wuli, m be naa fo la moo jamaa la, poliisoolu la saayaa keta ɲaameŋ, a ye moo bee surprise. Hani bii moolu maŋ a loŋ jumaa le ye i faa. Niŋ i succeed-ta, jumaa le ye a loŋ next i be taa kaabiila jumaa le kono. Jumaa la kaabiiloo moolu be ke la victimoo ti koteke. Tilimbaliyaa niŋ a be naa kaŋ bankoo kaŋ, niŋ ali maŋ kuntu a ɲaato, a toorayaa ka futa moo jamaa le ma de. Waraŋ ali ɲiŋ audio diyaŋ ɲaŋ puru moo jamaa si a soto noo, inshallah. M be a expect kaŋ ka a fo ko Gambia diŋo de bii n jikita. Tumandoo moo jamaa be finti la le. Moo minnu ye bankoo la kuwo ye i suula, inshallah, ŋa a loŋ m be wolu je la le, ŋa ali jayi, ŋa ali tentu, ali niŋ ali baadimmaa la, n Silla Bronx, New York. M be a fo la ali bee ye, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.